Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: خير الناس من طال عمره في حسن عمله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh jamaah pengajian subuh Ramadan Darun Najwa, rahimakumullah. Alhamdulillah, jelo semangkin niki pun tiang tidak menyangka di tugaskan kembali maraq tiang nggih. Karena yang sangka Al-Mukarram Penghulu Lalu Abdul Manaf akan mengisi. Tapi karena istri beliau kurang fit, akhirnya dia berhalangan untuk mengisi. Seiring dengan sabda Rasulullah, "لا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر." Dua hamba Allah tidak pernah akan bertemu, tidak pernah akan berpisah, melainkan itu semua dengan takdir dan qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tiang pelungguh senamian bedait malik jelo semangkin niki tidak terlepas langan leq qada qadar Allah. Alhamdulillah, Allah mentakdirkan tiang senamian pagi-pagi lemaq-lemaq niki bertemu dalam keadaan sehat walafiat dan keadaan silaturahim dan dalam keadaan sehat walafiat dalam majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah rahimakumullah. Untuk ganti mulai niki Bapak Mut. Karena tiang side jari dateng, Pak. Nggih. Salam. Mengawali pengajian ini, nggih. Sila tangiring ku sila tiang kepada beliau tawassul tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tipaq seluruh keluarga, tipaq para sahabat dan tipaq para tabi'in dan seluruh pengikutnya ila yaumil qiyamah. Dengan niat ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi kiram Rasulillah, lahumul Fatihah. Ya, Saq kedue, tiang ngiring ku side tiang, sila teberiuk-riuk tawassul tipaq para aulia Allah, tipaq para ulamaul amilin, para masyaikh, guru-guru tiang senamian. Malah guru saq ajah ite laeq Al-Quranul Karim. Itu merupakan awal dasar tiang senamian, ya, untuk mengenal dasar tuntunan agama. Maka di dalam hati, walaupun terjadi absen sebut tafsir, kita, ya, niatkan guru-guru kita agar ilmu saq mengalir, saq sampun araq leq side tiang niki, teicanin keberkahan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antara lain yang kita sebut, nggih, yakni Syekh Abhar Pagutan Anasullah Wasatahu bersama kedua putra beliau, yakni Abah Mustiadi Abhar sama Abah Iqbal. Sebab kedua beliau niki, masya Allah, nggih, luar biasa masih selain Datuk Abhar niki. Keduanya niki punya karomah, punya karomah yang selalu sebut. Tidak saja Syekh Abhar, namun Abah Mustiadi sama Abah Iqbal. Ya, Abah Iqbal niki memang, ya, itu les gede, nggih, insya Allah. Tetapi orang dekatnya dari Jelateng niki tiang, supirnya sendiri. Ya Allah, berhubung tiang tapi nak jadi supir. Betul oleh sekali. Maraq-maraq di suku jelo kena ada bapak. Gaduh sepeda motor. Apa sepun di ene? Ni duit. Ni Ustaz ni. Apa ni? Ni Ustaz. Saya kopi kan pada apa ya? Sekopi, ya. Artinya di dalam mobil jadi kalau sekopi. Iya. Tiang tetejak doang pernah ni. Abah menjang kena ya. Ujan niki beleq lampaq doang, tenang lampaq. Ujan yudai yunin. Aneh sampai dateng Ampanang. Langkong tiang ngilu ndaq basah. Sekediq jaman kita basah langkongnya Abah Iqbal. Dia naraq, mungkin maraq dengan terlindungi leq ujan niki. Niki karamahan Bang Iqbal yang langsung yang diceritakan oleh kaki tangannya, supirnya. Juga yang sebut Abah Musti, apalagi Abah Musti yang langsung juga tajar si beliau niki di samping Datuk Bahar niki. Ya, Jauhirul Kalamiyah, mal muradu bil istiwa, masih yang ingat. Niki yang maksudnya. Sekali tempo santri nggih heran. Di julu ie nemin temui, di belakang ie nemin temui dalam waktu yang bersamaan. Luar biasa juga. Nggih. Luar biasa juga. Lebih dari itu, supirnya tatkala habis minyak bensinnya, perjalanan ditempuh kalau lagi beberapa kilo. Ni bagi tumpahan ya, baitan dari sedokan ini. Jalan ya. Tepati maraq niki supir. Jadi banyak keterangan. Apalagi, apalagi, ya, Datuk Bahar. Tapi niki, yo makan, langsung bija, bajan pakai, barangkali. Nah, niki, ya. Itu sebabnya dia ceritakan maraq niki. Niki kekaramahan beliau. Jadi mudah-mudahan guru-guru kita, mursyid kita niki, nggih, lewat baca Fatihah niki ilmu yang mengalir jadi keberkahan. لجميع المشايخ لهم الفاتحة. Nah, yang ketiga, mari secara khusus kita baca Fatihah tipaq kanda Bapak Tuan Guru Muzhar yang masih berbaring di Rumah Sakit Ilmu Guru. Oke. Dan tadi sempat yang nanya, "Yo, malik tiang ndeq tong rumah mu rubin ye luan dateng sebini anak kurang sehat." Nah, leq daye. Nah, mungkin di samping beliau niki kita niatkan termasuk Tuan Titi dan seluruh keluarga ahli bait. Allah jamin panjang umur, kesehatan, dan kesemua lebih khusus beliau niki, nggih. Lahumul Fatihah. Kita bacakan seluruh keluarga tiang kesenangan, ya. Saq sampun beristirahat di alam barzakh. Sangat butuh dan sangat butuh bantuan oleh Tuhan senamian lewat doa, lewat kiriman Fatihah, lewat bacaan kulhu, terus bacakan. Nggih, iki sebagai anu niki canggih, pemancing untuk tiang senamian. Dendeq leq majlis taklim niki doang. Setiap pelinggih selesai sholat lima waktu, nggih, bacakan orang tua tiang senamian. Mana-mana kulhu telu kali. Basen Sina Ali dalam kitab Usfuriyah, sekali tebaca kulhu maraq tebaca Al-Quran 10 juz, dua kali 20 juz, telu kali kira 30 juz. Nah, kata ulama, sekali tebaca kulhu, semuanya isi dengan mati niki, nggih, 3 hari menurut hari akhirat. Sehari hari akhirat pada maraq 1000 tahun leq dunia, ya. Nah, luar biasa. Nah, niki lah. Nah, mangkin sila bacaan Fatihah, mudah-mudahan orang tua tiang senamian, ya, dengan tulus tebaca Fatihah niki, terutama di majelis taklim yang mulia niki, tidak saja dengan tua ada, sampai pitu keturunan niki mendapatkan, nggih, fadilah, ketenangan, ketentraman lewat Fatihah niki. لآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا ولجميع أهل وصلتنا من أهل القبور لهم الفاتحة. Terakhir, tunas tipaq Deside Allah, mudah-mudahan tiang senamian tijanin panjang umur, kesehatan, keafiatan zahir batin, kemurahan rezeki Deside Allah, keistiqomahan dalam iman ibadah. لنا ولصاحب الحاجة الفاتحة. الحمد لله والشكر لله. Inara ucapan siq tepat, saq pantes leq tiang senamian bagi saq beriman niki hanya berucap siq lembe-lembe adalah alhamdulillah wa syukrillah. Napi saq tesyukuri, masya Allah, lueq gati saq tesyukuri langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Nggih. Malah leq dalam surat Al-Ibrahim Allah jelaskan, ndeq naraq alasan te ndeq besyukur tipaq Deside Allah. Sebab Allah memberikan kita nikmat yang kadang-kadang saq teendeng, kadang-kadang ndeq teendeng, tebeng ite. Ya, masya Allah. Nah, niki. Mawinan nike paling tidak entan ucapan syukur te dengan ucap alhamdulillah, alhamdulillah. Jamaah rahimakumullah. Selain nike, lamun te jaq bahas nikmat niki, nggih, burung te jaq lanjutan, laguq sekilas lah, nggih. Napi nikmat saq lueq laloq no, nah, kesimpulan jadi dua, nggih, oleh ulama. Araq menyebut nikmat niki dengan nikmat fitri. Nikmat yang usnanian langsung terima niki tatkala tiang pelungguh mulai berada leq alam rahim. Nggih. Nah, setelah terlahir, araq tesebut nikmat aridi. Nggih. Fasilitas hidup. Nah, niki tanah, sawah, segala-gala termasuk pakan nikmat aridi. Itu positif dong ini kita, nggih. Nikmat fitri niki termasuk ampure sekujur tubuh tiang senamian niki, termasuk mate, termasuk idung, termasuk biwih, termasuk kentok, termasuk ime, termasuk naik. Niki nikmat fitri, langsung nengkante berada di alam rahim tiang inaqte. Araq ceritene, nggih. Sugul langan leq rahim, baruq terakit kentokne, imene, nah, araq. Araq, Ibu? Araq ndeq naraq? Ndeq naraq. Ndeq naraq. Lain sepeda motor, ya. Nuni ndeq naraq, terakit. Kemudian terkiat-terkiat atau terbungkus, maraq TV dan sebagainya. Burung sugulang kota. Ite jaq sugulang leq kota. Dan jari nate sempurna. Niki nikmat tadi kita bawah langan leq tiang inaqte. Hargene pire? Masya Allah. Ndeq tao tante hargayan silaq. Jantung doang mu pire gine? Nggih. Mate sekeq doang pire gine? Ndeq tao itung silaq. Nggih. Pantes beduit bersyukur. Nggih. Ndeqman nikmat fitri. Aridi, suan telahir. Kemudian te sekenaq, kemudian te sekeneq. Masya Allah. Ndeq tao tante bayar. Semua niki adalah atas anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, berikutnya, pengiring persediaan silaq. Ndak lupa berselawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahasa Nabi, "Man shalla alayya min ummati marratan wahidatan, kutibat lahu asyru hasanat wa muhiyat anhu asyru sayyiat." Sai-sai baca selawat araq sekali, araq sekali tebaca selawat dengan niat yang tulus cinta kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jage bahasa Nabi, ya. Ndeq sebahasa maraq bahasa tiang, ya. Maraq dulu niki bahasa Arab, ya. Sai-sai baca selawat araq sekali ya langan umatku, maka dituliskan 10 kebaikan dan dihapus 10 kesalahan. Niki fadilah selawat. Angkaq ndeq ipoh-ipoh baca selawat, apalagi sawah ijazah Dalailul Khairat, tepanggung di lemari jangke bulan. Nggih, sampunan. Silaq amalan paling tidak, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Malah kata Kiai As'ad, nggih. Kiai As'ad niki ya tanah mondok di Jentiang niki di Jawa Timur, bebase mele bejat umroh, mele bejat berhaji, baca selawat nggih 100 kali setiap selesai sholat lima waktu. Insya Allah gampang jalan kita. Niki basen beliau. Nah, silaq sekali malik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mangkin niki tiang sampaikan tidak lebih maraq saq rubin. Rubin niki tiang sampaikan lima persiapan untuk menyambut atau dalam melaksanakan ibadah puasa. Lima kan? Masih diingat? Lamun tiang tes, side bau side jawab ya. Persiapan jasmani. Oh, ndeq ingat. Penambe persiapan dalam melaksanakan ibadah puasa niki harus persiapan li. Penambe persiapan jasmani, persiapan rohani, persiapan ilmi, persiapan amali, persiapan mali. Memang mangkin niki ape juga akibatne? Ite mudah lupa. Ite mudah lupa, bajang pun mudah lupa. Malah araq due taoq ndeq lupa. Penembe seninaq dait kepeng, nine. Selainne ite mudah lupa, araq dengan tiang manusia maraq niki. Nggih, masya Allah, ite mudah lupa. Nggih. Nah, mangkin niki judulne syarat bahagia menurut Ibnu Abbas ada tujuh. Nggih, syarat bahagia menurut Ibnu Abbas niki ada tujuh. Sai Ibnu Abbas niki? Ibnu Abbas niki adalah salah seorang sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat pinter, sangat cerdas. Nggih, berasal dari Taif. Nggak salah niki, Ibnu Abbas niki. Ie saq bebase, ya. Nggih. Amun telalu jok kubur inaq amaqte, base jamaq-jamaqne nggih, jelo Jumat atau lebaran lain sebagainya, ndaq lupaq bace selawat. Terlebih dengan telalu ngemakeman saudarante, bace selawat. Sekali tebace selawat, ndeqne dengan toaq saq tetuju doang, ndeqne dengan saq makemante doang, malah justru seputar makbarah saq bejulu temakam leq derike mauq imbas kenikmatan. Ndeq pilih maraq side tiang araq bijante mondok kance bekamar dengan 40, padahal jaq tetuju anakte, laguq kene lueq bandarante selapuqne mauq menikmati. Niki contoh sederhana. Paham side? Tiang ndaq saq tiang doang, moyang doang. Udah, gua nak mendek tongkol, tongkol bau, no, ya, yes, itu bahasa sebut, ya. Dia kini putih ngerti. Ibu-ibu para tiang tentara ndeq dateng, ya, berarti dia di depan hari itu, ya. Dengan ini jamaq-jamaq doang niki. Nggih, girang silaq ke balik keluarga dengan leq sebinaan tiang niki, nggih. Dengan leq deh. Hajah Raudah. Niki tiang ziarah dengan leq Jambatan Kembar. Jamaah rahimakumullah. Nah, niki lah bahasa Ibnu Abbas. Nah, ie saq bebase Ibnu Abbas niki syarat bahagia, bu, teparan bahagia, nggih, dengan niki, yakni apabila naraq pituq. Araq pituq niki. Dek pada umumnya tiang pelungguh senamian niki, nggih, ndeq naraq dengan ndeq mele bahagia. Nggih, ndeq naraq. Mbe langan tetaoq ie? Doene langan tetaoq. Ie baye ndeq suane. Ngombe ntan teparan ie. Ndeq mele bahagia. Coba siaq, silaq. Belauq bedaye, betimur bebarat, konteq belo doene. Akhir-akhirne, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Napi maknane? Ya Allah, icanin kaji bahagia dunia. Ya Allah, icanin kaji bahagia akhirat. Iya maknane. Ternyata side pada mele bahagia, termasuk tiang. Araq mele rugi kira-kira di akhirat? Inaraq. Inaraq. Selalu mele bahagia. Ia pun terkenal doa niki, ya pun terkenalnya doa satu jagat di barang nggih. Nah, niki doa niki. Maka perlu sedari doa niki tebaca niki jang leq solat terakhir. Leq solat terakhir. Setiap solat terakhir tesuruh ite berdoa. Sunat berdoa. Leq sujud terakhir. Ampure, leq sujud terakhir. Sujud terakhir niki. Iya, wah niki salat sunat ataupun salat wajib. Rabbana atina fid dunya hasanah. Atau Nabi ya, Allahummarzuqni makhraja, Allahummarzuqni makhraja. Baru masih. Nggih. Tahu maknanya? Allahummarzuqni, ya Allah, icanin kaji, beng kaji, bahasa dasar niki. Makhraja, jalan keluar. Jadi, ndaraq buntu. Anak tu ndaraq sing belanja, Allahummarzuqni makhraja. Insya Allah araq. Anak tu ye bebel, ye males, Allahummarzuqni makhraja. Insya Allah mele kita ini araq jalan keluarnya. Sebab anak tu mele, mele amat, mele tu ada gagal. Allahummarzuqni makhraja. Araq doang jalan keluar gagal. No, ingetan doa niki, Ibu, nggih. Insya Allah, Bapak sebut sane jai. Nggih, betul. Pada negara sebetulnya. Berarti ya adat niki pada tiang bapaknya. Nah, jadi jamaah rahimakumullah, kata Ibnu Abbas, syarat bahagia niki araq pitu. Napi si penembe supaya mempunyai hati yang selalu bersyukur kepada nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus syukur. Paling tidak dia berucap alhamdulillah wa syukrillah. Selain itu Nabi yang baca araq kitab, nah, biar di kitab niki makna lah ngalih serakal niki. Madarijus Su'ud. Nah, di Madarijus Su'ud niki mengandung sejarah tiang. Jadi makna serakal satu baca, nggih. Satu niki baca niki mulai langan leq Barzanji niki, wah, pokok nggih. Mulai langan leq al-jannatu wa na'imuha, sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Nah. Niki beliau makna niki. Beliau sarah arna kitab Al-Barza, arna kitab Madarijus Su'ud. Nah, leq derike taoqne jelasin napi makna napi. Nggih. Makna langan leq syukur selain te berucap alhamdulillah wa syukrillah. Leq derike nyebutan syukur itu sarfu jami'u ma an'amallahu bih. Gunakan napi saq teanugerah Deside Allah niki untuk jalan yang diridai Allah. Tebeng te rezeki langan leq halal, usahayan jauq umrah atau saq lain-lain, pesekolah kanak, ya, sumbangkan jok sarana-sarana ibadah, pendidikan. Nah, niki, iya anjuran Nabi. Sebab ampure niki tiang, tidak sedikit dengan kadang-kadang mauq nelangan saq solah harte, jauqne jok saq ndeq solah. Ape ni? Alhamdulillah. Alhamdulillah, muni. Nggih. Mauq niki beruntung judi online, muni, nggih. Kena kepiran, nggih. Ini kena terkenal, ini kena tetangkep. Nggih. Nine-nine tao, kanak-kanak tao. Masya Allah. Jemaq jaq bedaftar doang, lalu umrah, muni. Mauq langan leq judi, jauq kan ndeq, ya haram. Jauq nah, jauq lah, jauq bagus. Ngumbe hukumne kire-kire? Aro ndeq tulak boyaqan sede ibarat saq dalem-dalem. Amun tiang gaq bace leq manasikul haj niki, dengan saq mauq langan leq haram ndeq kene tun jauq lalo umrah, jauq langan haji. Ndeq kene labbaik, Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak. Mulai jaq tesambut siq malaikat. Ahlan wa sahlan, nggih, selamat datang tamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq amun araq terselip tambang ke jalur manasik baru, tulak. Ini dia, suruh kita tulak. Tulak, muni goyong selamat datang. Tulak. Ya. Laguq ndeq tedengah. Ya. Muni malaikat suruh kita tulak. Ante ni berangkat, muni langan leq tambang hasil judi online. Itu antara lain. Nggih. Masya Allah, barang ndeq kene, muni tulak. Apakah ini contoh sederhana? Apakah ini dengan niki suci, nggih? Hasil mandiqne, aiq isin mandiq niki, aiq peneq dengan kumpulanne. Coba jam niki. Sederhana, kan? Dengan mandiq isi aiq peneq. Bersih, ya? Semakin kotor. Dagaq tujuan jaq mandiq, laguq aiq karuna kotor, kotor, tetep kotor. Ngeno masih dengan selalu berhaji umrah, dengan jaq lalu bertobat, bersih diri dari segala dosa dan noda, justru ia semakin jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas niki? Nah, makanya mauq langan leq solah, jauq jok solah. Mauq langan leq solah, ndaq jauq jok ndeq solah, solah jauq. Nggih. Ha, niki. Araq dengan saq ketelu, baru ndeq solah, nggih. Solah langan mauq. Jauqne jok ndeq lalo kedok emas, jangke jaq mate lubang niki temu kepeng. Bermare senggigi kon tumpah tuleng leq pila, leq ape kepala leq ite. Nah, niki cerite mauq sampe 50 jute semalam. Wih, langsung antong-antong nine leq derike siwe nggih, naudzubillah min zalik. Nah, niki. Jadi solah, jauq jok solah. Iya, saq bagus niki. Terus, ndeq solah, jauq jok solah, ndeq solah. Ndeq solah. Oh, solah, tejauq jok ndeq solah. Ndeq solah. Ndeq solah, tejauq jok ndeq solah. Apalagi niki tiang. Lalu paling samping dengan kadu botoh. Ya, luar biasa. Luar biasa apa? Azabne luar biasa. Luar biasa. Nah, justru nika sarfu jami'u ma an'amallahu bih. Napi jaq anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, kadu jok solah. Tebeng te kesehatan, sai beng ite? Allah. Kadu ye ngaji, kadu ye ibadah. Ite ndeq tao mbe jage entah te idup di dunie niki. Araq tao diriqne berakhir? Ndeq araq. Sepenuhnya dalam rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piran, leq mbe, napi sebab, itu sepenuhnya dalam rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tao jaq tepertahanan isiq semame te. Wah, ndaq man, ndeq tao. Dalam surat Yunus ayat 49, nggih. Qul, katakanlah oleh Muhammad, "La amliku li nafsi darra wa la nafa illa ma sya Allah." Katakan Muhammad terhadap umatmu, badaq, ye, aku tidak mampu mempertahankan diriku, apalagi mempertahankan istri, apalagi mempertahankan suami, apalagi mempertahankan anak-anak kita untuk menolak kemudaratan. artinya untuk menolak kematian maupun mempertahankan kehidupan. Apa yang terjadi ini semuanya atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bahasa Datuk Bahar lain, nggih. Guru tiang dan guru tiang Usnania, nggih. Napi bahasa, Mahyudin. Leq dunia niki maraq misal dengan lampaq. Amun te jok lauq jaq pasti tedait. Mesangguq, gerung, lembar, sepotong. Amun te jok daye ya baru bokong. Terus akhir itulah perjalanan hidup. Dia tahu tante si iya. Nah, jadi linggih senamian niki, nggih, amune dateng nikmat, pande-pandelah ngolah nikmat. Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah di dalam kitab Manaqibnya bebase, napi base, "In ja'atkan na'ma fastaghil bizikri wa syukri." Amun dateng nikmat no, bahasa Syekh Abdul Qadir Jailani, ya, lueq-lueq berzikir. Unin dengan ahli tarekat mendefinisikan sebagian zikir itu napi? Orang yang semakin meningkatkan ketaatannya tipaq Deside Allah. Jadi, dendeq demen mauq nikmat, lemah ne ibadah, lemah ne bedoe, lah ne penyakit, ne ndaraq belanje ne je, waqiah dia terlepas bilang kelemaq, duha baru rakaat tetep. Baru mau noh belimpah harta bendane, lemes, lemes. Nah, justru ditingkatkan. Nggih. In ja'atka na'ma, tatkala datang nikmat, bahasa Syekh Abdul Qadir Jailani, maka lueq-lueq lah berzikir, tingkatkan ketaatan yang dimaksud, dan bersyukur gunanya di jalan-jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah iya, iyalah syarat bahagia niki. Amun tebiang nikmat, tao dah bersyukur. Nah, saq kedue, bahasa Ibnu Abbas, bahagia niki supaya mempunyai istri yang solehah. Ya. Adeq te tebedoyan dengan ine saq solehah. Mbe ye dengan ine solehah nike? Nah, di dalam Al-Quran, ndeq tiang niki. Ndeq tiang, oh, Al-Quran niki. Pegangan tiang. Fassolihatu qanitatun hafizatun bima hafizallah. Ye dengan ine soleh niki, solehah. Ya, mudah-mudahan tiang pelungguh senamian saq nine-nine nike tame di dalam ayat niki. Ya. Mbe ye dengan ine nike? Fassolihatu, saq teparan dengan ine solehah nike menjadi syarat kebahagiaan di dalam hidup te sebagai dengan mame niki. Dengan nine saq qanitatun, taat tipaq Allah, taat tipaq Rasul, bakti tipaq semamaq, selagi semamaq nike perintahne ndeq bertentangan kance perintah Allah dan Rasulnya. Nah, mun taat kepada Allah, ndeq naraq, langsung taat kepada Allah. Taat kepada Rasul, terus taat kepada suami, araq apa bedane? Amun perintahne no solah. Mbe bapaq meq maiq jago lampaq ni belanje rubin kurang, kadu te bebuke entan, ndeq bau dateng nyaur bebuke entan. Neke jaq begean, kepeng, tao de selepoq dayaq aji sebie. Sebie sebut mama rubin. Dengan tiang, sebie sebutnya. Ya, sebie ni selatak, sini. Sekilo. Yo, Masya Allah. Angkaq no hadir roh, maka sepanas-panas itu pada beragi. Oh, si guru isi dah, Allah. Nah, oke. Oke. Ya, rabe, ratung-ratung kandut dalam puasa ni kita tangga ni. Yo, ye males, ye makan panas lalu. Tanduk niki punya tiang. Nggih, Masya Allah. Nah, niki tiang. Nggih. Amun aras mamaq niki maraq sekedu. Enggak ana kepeng kamu mele duit bae, menina janji. Bau cukup bisa nih, masih kurang aro tekok-tekokan tentang kono muni dendeq pati. Dendeq pati rubin yang bahas. Dendeq jemput-jemputan diri. Batal pahala puasa sino. Mele puase laguq ndeq naraq pahalene. Masya Allah, ndeq temele. Nggih, ndeq temele. Amun suruq side negok-negok, jari ndeq mele. Ndeq taat. Ndeq taat. Nah, jadi niki nanya. Jadi, fassolihatu nina Al-Quran, dengan nina saq soleh, qanitatun, taat tipaq Allah, taat tipaq Rasul, bakti tipaq semamaqne. Dakaq jaq taat tipaq Allah, taat tipaq Rasul, laguq semamaqde jaq wah nembau peleh sekediq. Sekeq unin semamaqde side 1000. Ma, susah. Jauh niki langan leq surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun ndeq tame merariq surge di bawah ayat senina. Nina te, laguq amun tame merariq sebagai senina adalah surga di bawah kaki suami. Artinya, reda itu suami harus ridho. Malah basen Deside Rasulullah, "Ayyuma mra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalatil jannah." Sai-sai dengan nine tatkale mate, nggih, semame ridho, jaminannya surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, boya. Nggih, makane maraq seberu. Ingat niki, ndaq demen ngaji doang. Nggih, yang kadang-kadang roh keliwat, yang aneh ngorong niki. Lah dengan yang ibu niki no miswa, semangat niki. Nggih, Masya Allah. Ndaq sampai larut si ngomong jadi gede apalagi bulan puasa bila perlu ndaq ngomi, ngono kan? Ndaq ngomi. Ya, niki. Terus napi berikutnya, yakni tatkala suami meninggalkan rumah, ingat, jangan sampai, nah, dia bahasa makin ini ya, nah, dia bahasa makin, jangan sampai berselingkuh. Nilai Allah. Nggih. Semame jok Malaysia, terus ie lain kance bejangkung-jangkungan. Nauzubillah, summa nauzubillah. Nah, niki. Jadi, ie syaratne niki. Idup niki. Ngeno masih sebalikne. Dengan napi aran dengan ine saq bahagie, tatkale bedoe semamaq saq soleh. Nah, soleh. Nah, saq ketelu napi syarat bahagie niki? Supaya mempunyai anak-anak yang soleh dan juga yang solehah. Ngumbe pun tantu jaq bedoe bale. Misalnya, ngumbe tentu bedoe sepeda motor, makan tu, laguq anakte ndeqne soleh dan solehah. Sekeq. Masya Allah, naraq pun ajahan. Sekeq. Pokokne, ini kerja. Ya. Pinaq ite sakit ate doang. Silaq, besilaq ini tidak tenang. Ndeq teniniq tenang. Ndeq teniniq tenang. Justru nike teikhtiaran. Teikhtiaran, ye. Nah, teikhtiaran ie. Ngumbe teikhtiaran ie? Kembali, rubin tiang sampun jelasin niki. Amun temele bedoe anak soleh, solehah, karena ie jadi syarat bahagie menurut Ibnu Abbas tame leq dalem nomor urut telu, bedoe anak yang soleh, solehah syarat bahagie, maka ikhtiarkan. Ngumbe teikhtiaran ie? Qu anfusakum wa ahlikum naro. Itulah surat At-Tahrim ayat 6. Ya. Di dalam tafsir dijelaskan, ya, Napi penembe aranan anak te niki dengan aranan saq solah? Nggih. Mbe sebut saq solah? Maknane bagus. Angkana mun ndeq maknane bagus, gediq arane. Ini di dalam kitab fikih I'anah, kalau ndak salah jilid 3 dia sebut niki. Nggih. Nah, aran anak sebab aran te leq dunia niki, ye jari aran te jamaq leq akhirat. Nini cara beketuan. Di tiap-tiap gubuk mangkin ye araq doang dengan saq mondok, saq ngaji. Nah, jadi paling tidak ye beketuan. Lah, tiang pribadi niki, tiang beli anak niki, ya tiang bina aran. Lalu kadang-kadang kesebut kita niki kan girang patu YouTube, girang patu TV di menara, soleh, saq ganteng, pemenang membal, tinju dan sebagainya, yang kada pedian. Sirne itu. Ndeq tuah idang maknane. Padahal kewajiban dengan toaq niki memberikan nama anaknya yang soleh, memberikan pendidikan dan menikahkan anaknya. Ni kewajiban dari kanak niki. Saq poin jadi telu. Penembe beng nama saq solah, beng pendidikan, saq ketelu menikahkannya. Niki kewajiban niki. Kadang-kadang orang melewati kewajibannya niki, ya. Nggih, nah, jadi niki memberi nama. Sebab setiap dengan doa, weh anaknya doa. Ini mentang-mentang baik di Al-Quran. Nggih. Baik di zaman Rasulullah. Arnane dengan anak niki araq saq ngompal-ngompal di lowong niki, ape arnane niki tiang nggih. Nggih, nggih. Ah, lupa. Iye sinarna. Tetegur si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu diganti. Leq Al-Quran, dene teduk-teduk. Wah, ini di Al-Quran. Solah wah ni. Ketuanan masih. Nggih. Karena Al-Quran iki ada, nggih, kalimat-kalimat yang menerangkan sifat dengan saq lengi. Ini bermusiin Daud. Iki kan solah niki. Sebutan laguq maknane orang yang jahat. Entaran bainte, anakte musin, musin te bai. Baik tu, baik tu saq jahat gede. Kan ini maknane. Entaran muhsinin, ya, solah maknane. Muhsinin gede, baik tu anakku. Bahwa itu maknanya, hai anakku, baik tu saq solah. Nah, ini. Lueq. Di Quran itu ndak. Yang penting Al-Quran barokah. Jahanam keluar dari Quran. Dia sakar betul. Arah neraka ini. Ketuanan. Deh. Ndak, bupoh-bupoh dan yaran dan bupoh, nggih. Nggih. Ketuanan dulu. Ada satu kewajiban tu sebagai bapu, sebagai orang tua niki. Nah, niki aran ayat saq solah. Saq kedua, memberikan pendidikan. Beng ye bekal pendidikan. Sebab bahasa Nabi, "Al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman." Ilmu niki ye jaq idupan Islamne. Artine, ape beng pendidikan agama serah, paling tidak leq diniyah, leq pondok, araq modalne. Jamaq amun te mati, lalu leq kubur te tao ne bedoe. Ni doe leq kubur ndeq tao. Nggih. Sebagai kena, "Saqallahu syara wa barallahu maja wa jannata maswa." Ndeq ndai ongkatne leq kubur inaqne. Mun mame, "Saqallahu syarahu wa barallahu maja wa jannata maswa." Ndeq tao. Kan, masya Allah, ye, rembat mati niki. Ndeq tao jaq doe ite. Makanya ilmu niki adalah luar biasa. Hayatul Islam. Ndaq saq ite mati, anakte dait masih idup lebih mati. Tidak ada kemudian ilmu. Ah, niki. Jadi, beng nama saq solah, kedua pendidikan. Nah, saq ketelu, malik jam ulang niki. Nggih. Kasih dia adalah nafkah. Nafkah. Napi nafkah niki? Isiqne belanje, isiqne makan niki dari yang halal. Sebab, masya Allah, amun tepeleset ndeq halal, due dampakne negatif. Penembe akan mencetak watak yang tidak baik. Ilmu pinter, hadis, apal Quran, apal laguq tetep ngecendong jok saq ndeq solah watak. Saq kedue akan menjadikan hati tidak khusyuk dalam beribadah. Silaq bae. Amun araq, ndeq bekanak doang. Ndeq dengan toaq, asal naraq kekeloran haram subhat tame, ini khusyuk dalam ibadah, ibadah semula. Ini khusyuk. Bukan, bukan. Pakai kaju. Ini kan. Yang biasa menono, ngajar deh. Bang, dia sebenarnya pasangan itu, masya Allah. Ya. Nah, boleh. Iya nih, makan mati. Hah? Hah? Belum, masih kan 20 menit. Ya, yang percepat. Nah, nah. Nah, siq penembe, amun temele belian anak soleh dan solehah, beng aran saq solah, beng pendidikan, dan beng nafkah yang halal. Leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq sopoq jelo Rasulullah pernah, bahasa pemerintahne, Bapak Wahid, nggih, jadi gubernur atau dateng mendadak niki napi tepan sidak barangkali nggih. Nah, tiang jadi pejabat nggih. Kurang bahasa malah niki. Amun boleh tegur itu nggih. Nah. Jadi Rasulullah pernah dateng di sopoq kampung. Sidak lah dalam arti, "Yuh, pinaraq kabar-kabar, ih." Tesambut isiq masyarakat banyak. Sebesalam dengan Rasulullah. Laguq di antarane araq sopoq dengan ndeq naraq besalam, laguq Rasulullah serbinan ya. Umbe manusie niki. Contoh be mangkin kan, yang paling sering dateng jok kalau jenazah, jok nyangget, kan, mun araq misalnya Bapak Wahid dia besalam, jarak-jarak 2 meter kan bertanya itu kan, ya umbe Bapak Wahid ini kan ini menang itu, kan ini no. Terbanyak ini. Nah, jadi ini araq salah satu sahabat, ya, ini araq besalam. Nah, selesai salam-salam, salam-salam, terus nak uah sida-sida Rasulullah suruh mendekat. "Hai Fulan, napi asbabde muq side doang ndeq naraq besalam? Manusie niki bideng, nggih, karena telojok Mekah macam makhluk kan, nggih, bideng ganggas bulune keriting-keriting. Maka dia besalam ya side, napi asbabne?" "Ndeq tiang semel, Rasulullah," ini. "Napi ndeq semel dah?" Angkatne jari-jari niki nggih. Ye beletong bahasa dasar. Weh, beletong. Napi sebabne beletong imane niki? Tunjuk gunung niki. Niki yang boyaqan sinaq anak tiang, empok batu niki, leq bawah gunung, leq tengah terik panas niki. Ye kok tiang boyaqan ye. Napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ndeq tulak malu besalam bareng tiang. Gara-gara iman de beletong. Ye? Ndeq tulak malu. Sebab side dengan ikhlas tulus mengorbankan tenagande, si penting de nafkahi seninaq de, anak de lewat jalan halal, laguq dengan keluar keringat, ngapanas sampai kulit de berubah, iman de beletong, ndeq naraq dinding de sedikit pun untuk memasuki surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki bapak-bapak. Jadi jangan pernah sifat, "Pegawean ini sang ye hine jage bok batu." Jangan pernah, "Oh, sang ye hine jage ni aku jadi jual es dan lain sebagainya." Jangan. Yang penting asal te ikhlas boyaq seninaq anak lewat si halal, insya Allah maka akan lahir nanti membawa otak yang cerdas, watak yang diridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas niki? Nah, niki ya. Sebab amun napi aran ndeq halal jaq, jemaq silaq baene nggih, sengke puter-pater. Saq kedue, ate ndeq jari khusyuk. Iye basen ulama. Nah, kemudian saq keempat, mudah-mudahan butuh kalau 3 menit dikit pinjaman, nggih. Saq keempat, supaya paham dalam agama. Dalam arti yufaqihu fiddin, yakni ngerti dengan ajaran agamanya. Dengan sino ndeq termasuk bahagia. Nggih. Hei, ndeq nuah bae selang waktu jaq pelajari ngaji, jaq dateng ngaji. Maaf. Masih peteng. Tuh gunung, tuh bangket, tuh peken. Uleq wah magrib, ndeq naraq waktune untuk ngaji. Nggih. Ndeq naraq waktune untuk ngaji. Balene jaq luar biasa, mobil montorne luar biasa. Nggih. Sekolah anakne luar biasa. Laguq umum doang. Ndeq ngerti agama, lantong ye. Adeq, artinya dengan doang ndeq demen belajar agama, ndeq ngerti agama. Minum di pondok kan, di pondok mi aning, tuh SMP terus sekolah. Terus umum-umum terus sekolah. Bukan kita mencela maraq nike, tidak. Ilmu dunia sangat penting artinya. Nggih, angkat. Rubin dikit yang menyampaikan takziah bahwa saq mati niki ye guru umum. Oh, ini ada ye tanam saham. Ya ada sahamnya ini. Pak Saidi aran. Nggih, ye ninggal niki tiang guru umum, nggih. Laguq dia mencerdaskan umat, nggih. Maka dia adalah luar biasa. Luar biasa. Laguq maksud tiang, ndaq saq umum terus ndeq tesuruq kanak niki lalo ngaji. Nggih. Ngaji. Leq bebe kampung makin araq doang niki kan. Aduh, oh, ndeq mondok inaq. SMP terus sekolah, silahkan. Laguq anakku ndaq ndeq ngaji. Sebab ndeq terjadi dengan bahagia, unin. Bapak Mahyudin tu misalnya, amun te ndeq ngerti agama, buta agama. Nah, jadi jamaah rahimakumullah, luar biasa. Side hadir tiap Sabtu, side hadir tiap pagi niki, niki bagian langan syarat bahagia. Bagian langan syarat bahagia. Nah, saq kelime. Saq kelime, syarat bahagia niki supaya dengannya berumah, dengannya bertetangga niki orang-orang yang baik. Niki, nggih, pantes Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih, pantes Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruq ite, nggih, amun te jaq nganingan bale niki beketuan, nggih, beketuan. Lihat tetangga-tetangga niki dengan beriman atau tidak, dengan baju atau tidak. Ndaq salam kance bertetangga, Ye jari perampok. Ndaq sengkaq tempat tetangga nike, nggih, dengan seneng main gojek-gojekan. Sampunan maraq niki, nggih. Dakaq nike tangaq muda, araqan dakaq malang, laguq hindari. Sebab ndeq teniniq jari dengan bahagia. Ndeq niniq bahagia artine tesilap. Memang iye base Ibnu Abbas, amun dengan nike ndeq tebeoq jari dengan Islam, dengan ndeq beriman, nggih, dengan saq pacu, nggih. Masya Allah. Nah, niki jamaah rahimakumullah. Nah, kemudian saq keenem, nggih, saq keenem. Masya Allah. Sebab side tiang niki ruen-ruen, nggih, forum-forum niki dengan forum-forum jari penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi sebab agak layu-layu, side jaga sholat tarawihnya, jaga witirnya, side jaga baca Al-Quran, nggih. Barangkali beberapa jam side napi aranne istirahat. Jadi ngaji niki sebenarnya side butuh tepinaqan adeq dengan kakak-kakak, nggih, adeq bisa muriri. Tapi tiang agak serius niki, nggih. Saya jemput yang mana no? Serna? Hah? Nggak usah balik. Nah, jadi tiang agak seriusan seperti ini bercerita, nggih. Ndeq tiang bau tiru, nggih. Ndeq tiang bau tiru mami no ngajahan pinaq dengan sempir ini, tiang agak seriusan sekali, nggih. Nah, laguq ini ngerti? Ngerti ide ni? Ngerti ide? Nah, nggih. Nggih. Si penting dia ngerti, nggih. Nggih. Nah, saq keenem, syarat dengan bahagia niki, maraq siq baruq sampun tiang bahas baruq niki, nggih, leq surat napi aranne, cara tepinaq, cara berikhtiar anak yang salehah niki. Supaya rezekinya berasal, bersumber dari rezeki yang halal dan barakah. Dakaq-dakaq jaq sekediq laguq halal barakah, seneng atete. Ye pinaq atete jari seneng. Ye pinaq atete jari khusyuk dalam beribadah. Ganti amun berasal bersumber langan leq saq ndeqne halal jaq, ndeqne bersumber langan leq saq ndeqne bagus, maka jamaah rahimakumullah, nggih. Jelas, ndeq niniq tenang idupne, ndeq niniq khusyuk dalam ibadah, laguq sampunan dalem barang iki. Yo. Akatne nungkat pengajian no. Padahal tiang no rezeki, Masya Allah, selalu tiang jaga. Selalu tiang jaga. Laguq maka apabila tiang sembahyang, demen kena Allahu Akbar, ye ngelamang aten tiang kubine no. Kan ndeq tehusyuk jarine. Jadi gombas sembahyang te, ndeq maraq niki jamaah rahimakumullah. Ndeq maraq niki, nggih. Jadi, amun tuah berikhtiar langan leq segala yang halal, segala saq solah. Nah, kemudian, nggih, terjadi maraq niki ndeq tuah bae saq khusyuk dalam beribadah, maka, nggih, niki hati niki perlu ditata. Napi caranya ditata niki? Melen teromboq ilmune. Mumben dan teromboq ilmune, araq saq masih kurang. Araq saq masih kurang. Napine saq kurang? Barangkali ye perlu harus bai'ah tarekat. Nah, maraq niki nggih. Nah, perlu ye bai'ah tarekat. Artinya amalan zikir. Amalan zikir. Insya Allah, nggih, ate niki adalah dengan sendirinya napi arana bersinar dengan napi, yakni dengan sinar iman. Sebab ate niki, ye taoq bersinar iman niki, jamaah rahimakumullah. Ate niki kilometernya iman. Nggih. Nah, ngumbin tante bakar telangan hijab-hijab seleq deriki, hijab seleq deriki niki paling berbahaya. Oleh dengan tasawuf menyebutnya dengan sebutan najis maknawiyah. Napi najis maknawiyah niki? Najis ndeq penggitan, kotoran sendeq penggitan. Sila niki doang taoqne. Sifat takabur leq ate taoqne. Sifat hasad leq ate taoqne. Leq ate doang taoqne. Angkaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Likulli syai'in saqalah, wa saqalatil qulub zikrullah." Setiap sesuatu ada isi bersih. Otak, sampu, gigi, odol, awak, sabun. Masing-masing ye beduean dia. Lantiq, alat sapu. Ate, zikir. Ngumbe pun tande mandi besabun siq mahal-mahal. Apa aku dengar sabun niki, Sinzui dengarnya ada salah sopoq tande sabun. Dan ada besabun siq solah-solah. Ini tembus langsung bersih. Laguq zikir, dia putih mele zikir. Dia mina duian, dia zikir, imam no. Terus dia mele keras, sejadah dia turun baju dulu. Bah, susah niki. Taoq deh. Taoq deh kalimah la ilaha illallah no. Oh, taoq ne burung tiang badaq dengan. Taoq deh, kan, ini. Masya Allah. La ilaha illallah niki sampunan tabot-tabot nyebutne. Alur be galir-galir be biwete. Makanya kasar omong katiang ni. Alur be galir-galir biwete todok te base bagus dan nyebut iye. Nggih. Sebab basen Deside Rasulullah, basen Sayyidina Umar bin Khattab niki, "Man saba ala syai', saba alaih." Sai-sai biase nyebut sesuatu, jemaq sampai akhir hayatne, ie wah sebutne. Misal, zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah niki wah, jangke galir, todokne, maraq base bagutan. Nah, jemaq di akhir hayatne, pasti ie jangke sebut. Pasti ie jangke sebut. "Man kana fi akhir hayati bi kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah bi ghairi hisab." Amun dengan di akhir hayatne mate dalam kalimah la ilaha illallah, tame surga tanpa dihisab. Amin ya rabbal alamin. Kan dia mun tanya zikir malas bin malas, jemaq di akhir hayatne pengulu kiai hadir keluargane tuntun ie, la ilaha illallah. Muni ngarang. Ndeq mele nyelimut ri. Ndeq inget. Ndaq duit lalu tuntun. Mun araq dengan sekarat, sekeq doang. Nggih. Sekeq doang. Jadi duit lalu niki. Betul-betul lah kena. Apa bahasa niki? Nanti kena kadus ni bijak ustaz niki. Nggih. Ada yang fokus betul-betul, nggih. La ilaha illallah. Sekeq. Ni, sekeq. Terus ndaq berbahasa lain-lain. Nike, la ilaha illallah. Araq kiai niki. La ilaha, turutne ya. Isi jaq mate la ilaha illallah. Amaq masih ni buluan bui ambe julu. Ah, munine. Tunu mate. Endi niki? Wah, teseling tetanjaq buluan si anak baru. Ah, isi teseling. Nggih. Ndaq bae. Pokoknya iya wajib, demikian, lemaq mati, iya masuk si Nabi. Ganti jaq, ditanjaq-tanjaq ibu luang sabu, lain sebagainya. Kamu bekaken anakku, mati. Mati di dalam kamu bekaken. Yau, cari dari baju niki. Nggih, ndak baik. Yau, ya. Maraq si beruq dengan, ya nangis dengan. Ndak ku serembat tebini ni, ni mambuit ama ina aku ni. Masya Allah, kaken be ke anakku ni, ya. Mati dalam kaken ke anakku jadinya. Masya Allah, ya. Nah, ini dia. Dan saq kedue, ndak. Kalimah la ilaha illallah. Lepas lah, itu udah kesian. Kalimah, maka dong. Kalimah la ilaha illallah nika eraq amun tetimbang amal te, nggih. Sekali doang tucap, ie tetoloq leq penimbang saq niki. Dunia dan isinya tetoloq leq timbang niki. Ie beratan niki. La ilaha illallah niki. Ie beratan niki kebanding dunia dan isinya. Muq side tiang niki seneng amalan la ilaha illallah, dipastikan masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Dan segi tiang berutang. Supaya umurnya barakah, dalam arti umur yang penuh dengan amal saleh. Niki syarat bahagia. Ndaq baik umur tebelo laguq penoq siq amal saleh. Pegawean saleh doang gawe ne. Dan walaupun aku paling kekesku, misalnya, nggih, di gubuk nih, laguq jok masjid jarang, ngaji apalagi absen, duean absen. Paling tekesne, kena paling tekesne, laguq ninja bahagie. Gumbeqne syarat bahagie saq kepituq ni araq leq dalemne. Sebab Nabi ngene, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh." Sebaik-baik manusia niku due. Due tanden manusia nu baik. Penembe Nabi, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh." Panjang umurne, solah pegawean. Nah, saq kedue Nabi tande manusia baik nike, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Ye, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Temanfaatan ie isiq pade manusiane. Nah, ni misalne niki leq dese. Tahu. Nah, leq gubuk ie jari panitia pengajian, pokok temanfaatan. Nggih. Nah, ie beduean ilmu, jadune cerdasan umat, baik umum atau agama. Beduene kekuatan, jadune bantu dengan. Beduene ilmu tukang, jadune bantu dengan. Selain kadu untuk napakah leq diriq, ie wah nike manusia solah. Barangkali sekedar nike lebih 5 menit nike, masya Allah. Side taoq saran lanjutan nike, lanjutan tiang nike. Nggih, ijang kepada si ustaz ne, entah jam pire. Mani pengajian? Oh, jam 6 sampai jam 7 plus doa. Oh, ini. Doa endah, oh, ni. Ya. Oh, mangkin ite niki jam 7 lebih 5 menit bedoa endah. Nah, nggih, bedoa endah. Juluan ite, anu niki. Juluan ite, ya. Selesai ngaji. Leq batar pengajian kan? Laguq ada yang dia zaman. Nggih. Oh, sejam, iya, wah, niki sejam. Amun lueq laloq niki, nggih, maraq misal lumur mangkin, nggih. Isian aiq wah penoq, malik diisi ie. Ie tehidup lain, nggih. Ni bau lebih laloq. Nggih, ni bau lebih laloq. Harus pas. Niki bae saq pituq niki, mudah-mudahan diingat. Syarat bahagia Ibnu Abbas, mempunyai hati yang selalu bersyukur kepada nikmat yang telah diberikan Allah Subhanahu wa Taala. Kedua, supaya mempunyai istri yang solehah. Ini supaya punya suami yang solehah. Saq ketelu, supaya mempunyai anak-anak yang soleh dan juga yang solehah. Saq keempat, supaya paham dalam urusan agama. Saq kelima, supaya napi arne, berumah dengan bertetangga dengan orang-orang yang baik, supaya rezekinya bersumber dari asal yang halal dan yang barakah, supaya umurnya adalah penuh dengan amal soleh. Ingat pituq niki, ingat pituq. Nggih. Nah, barangkali jemaah Tuan Guru Manap, jemaah mungkin bedait nih, sang bedait jam pun dengan niki. Jadi salah bahagian dong. Jangan ketuan sudah jemaah. Nggih. Nah, silakan berdoa nggih. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتضرعنا وقراءتنا وجميع عباداتنا وتمم تقصيرنا. اللهم أجرنا من النار يا مجير. اللهم أجرنا من النار يا مجير. اللهم أجرنا من النار يا مجير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اكتب السلامة وتمام الصحة والسلامة ودوام الصحة والسلامة والعافية علينا، وخصوصا على Bapak Tuan Guru Muzhar Bukhari dan seluruh putra-putrinya dan seluruh ahli baitnya, وعلى جميع أهلنا وعلى جميع الحاضرين والمستمعين الغائبين ببركة وبركة من أمة سيدنا محمد أجمعين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين، بسر الفاتحة. اللهم آمين. Lanjut, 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 nggih. Ibu-ibu, kan ini nang sila punya salam niki, nggih. Sabar sida julu, nggih. Sabar sida. Niki salam, bentar.